Abantu abasuka kwiindawo ezohlukeneyo kwiphondo leMpuma Kapa bebedibene kwiziko i-Ernest Dispatch kumasipala iNelson Mandela Bay ngelokubhiyozela umhla wabantwana nokuphawula inyanga yamalungelo abantu abaphila nokukhubazeka. Umxholo walo nyaka uthi ukukhuthaza isidima somntu kunye nokufundisa abantwana abakhubazekileyo ngokubandakanyayo. Umfundi wesikolo samabanga akhethekileyo kulo masipala ikhanyisa uInganathi Xhaya uthi kwisikolo awayefunda kuso ngaphambili wayecalucalulwa ngenxa yokuphila nokukhubazeka. Remember the same thatha ngona ndisafunela isikolo ekhanyisa. Akabanye abantwana xa bendibona be-confused ba umlungu yabo but why bandimhlophe kangaka. Yabo by that time ke sayinte normal kuleyo. And ke ukuyana ndi-abuse nasesikolweni like abanye abantwana would even physically harm me like nandi-excluded i-games esenziwayo esikolweni because of I have albinism. Also teacher wam would lock me in the classroom saying that I'm cursed and ngizokosulela abanye abantwana if I go to break-in. She would not want me to sit in the front because andiboni kakuhle, so I have to be close to the board. She would not allow me, and she would say I must go sit at the back because it's abanye abantwana. And even if ndibhalile right, she would say bandikopile. I can call people bandibhale into right. Uthi ekhanyisa uziva emkelekile kwaye ukhuthaza uluntu lubamkele abantu abaphila nokukhubazeka. uInganathi ukwabongoza Urhulumente ukuba aqhubeke namaphulo okwazisa ngabantu abaphila nokukhubazeka namalungelo abo. I think like isigomezi zami noMiss Mama thando bandibonisa lona lilo elandikhansilishayo because ndazibona nami sendi-right sendikwazi ukuthetha ngayo ngelanto and abantwana abane-albinism bahoyiwe like sinikwa ne-sunscreen akubikho nto si-excludwa kuyo sinikwa nento zothwala abantwana abane-albinism sisetshanelelanga. Omnye umfundi wasekhanyisa uSinoyolo Maphuthi uthi unqwenela ukuba ezi nkqubo zikarhulumente zikumila kunje zisiwe nakwiziko eziqhelekileyo ngokuba bayasokola xa befunda kuzo. Uthi naye waqala wafunda kwisikolo esiqhelekileyo phambi kokuba angene kwesikhethekileyo. More needs to be done even in mainstream schools to identify children who are living with visual impairment. There must be equipment also allocated there because sometimes special schools they take long time to get indulged to children who are living with visual impairment or other disabilities like me. Because it took 6 years for me to get even in this school that I am because of this type of issues that we face as people who are living with visual impairments. Asibonwa njengabantu aba-different. Asibonwa njengabantu abayiphathi abanye abantu since disabled. So ke le program izosenza bana sibe part of the community. Inkokheli yabantu abaphila nokukhubazeka kweli phondo uyonwaba yoyontsapho uthi bayacalucalulwa ekuhlaleni. Uthi kufuneka amalungelo abo athathelwe ingqalelo babandakanywe kwinkalo zonke. Challenges ezikhoyo zimyth. Imyth zizinto ezingeyonyani nezoyanyaniswa nabantu abadisabled. Number 2, challenges esibini is attitude. Indlela abantu abadisabled abacingwa ukuba bayiyo ngenxa yezinto ezibancedisayo esithi phecelezi reasonable accommodation ibe ngathi ngabantu abademanding. Okwesithathu ukumarginalizwa kwabo izinto abamele okokuba bayaxhamla kuzo nanjengoko beyinxalenye ye-society. Okugqibela kukugqityelwa ngezinto ekufanelwa bayinxalenye yokwenza izigqibo ngazo. Now yiyo le nto kukho imoto ethi nothing about us without us. Umphathiso wophuhliso loluntu uNtandokazi Ncapha ufakalise ukuba bengurhulumente baya kukhuthaza ukubandakanywa kwabantwana bonke. As a government, we are preaching the inclusive education because we don't want them to be isolated. We want them to be together with other kids because there's nothing funny. To be disabled doesn't mean that you don't have brains because disability differ. So, but for those specific that need special attention,
we do have schools. Usodolophu omtsha kulo masipala uBabalo Lobishe uthi le nkqubo ijolise ekufundiseni abantwana ngamalungelo abo kunye noxanduva lwabo. Sibulela urhulumente wethu wephondo ngokuba athi xa ecingile ukuwonga nokukhumbuza abantwana nabazali ngokubaluleka kwe-rights zabantwana, acinga into yoba mayize kulo mhlaba katata uMandela. Siyabulela kakhulu ngoba abantu abaphila nokukhubazeka bayathanda ukulibaleka ekuhlaleni. Namhlanje le mini itsho ngqo kuthi ukuba masingabalibali ngoba each one of us kungasa ngomso sesinathi sikulo category yabantu abangakwazi usenzela nto okanye abantu abanamalungu omzimba afuna ukuncediswa. Yaye silapha ke sisithi abazali mabaze bamamele bafunde ngamalungelo abantwana ukwenzela into yoba abantwana baphatheke kakuhle zizoncipha izimbo zokuphatheka kakubi kwabantwana kuba amalungelo abantwana sizawube siwaqonda ngaphezulu. Lenyanga yokwazisa ngamalungelo abantu abaphila nokukhubazeka kunye nabantwana ibhiyozelwa rhoqo ukuqala ngomhla wesi-3 kweyeNkanga ukuya kutsho ngomhla wesi-3 kweyoMnga. Oku kwenzelwa ukuqinisekisa ukuba imicelimingeni yabantu abakhubazekileyo iyasonjululwa yaye amalungelo abo athathelwa ingqalelo njengomntu wonke. Kwiindaba zeMpuma Kapa, ndingalungile Bhoqwana eNS1 Dispatch.